IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalaygi ti District 2 iti Rapok All-Star Game when a clash of all-stars ang naangay di Hunyo 12 iti Ilocos Norte Centennial Arena. Sakbay ti pangrugyan iti ayam naangay ti kanito apan nagladingit para kini Rene Baterbonia ken Divine Adili. Dua a personalidad ang naipalagip iti okasyon. Iti umuna a game nangabak ti District 2 Under-19 All-Stars kontra District 1 Under-19 All-Stars. Iti may kadwa a game a may nga exhibition match nangabak ti kapitan ken kagawad ng barangay Lawag kontra CSDBC Norte wenno DBC. Naitampok met iti daytoy nga ayam da Rain Sachi Jimenez ken Lovely Fate Necesario ang nagapo iti Women's Maharlika Philippine Basketball League. Ni Sachi ket nakaiayam para iti DBC bayat ni Lovely ket nakaiayam para kadigiti kapitan ken kagawad ng barangay wenno KKB. Iti kang runaan nga all-star match nangabak manen ti District 2 kontra District 1. Nasinged unay ti maudi nga ayam ket ngani nga nag-overtime. Ngem nasinggedan iti District 2 iti panangabak. Nagtipon dagitoy iti basketball players, opisyal, bisita, supporters ken fans iti maysa pananggrang o iti basketball, sportsmanship ken lokal na kinapudno di Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.